Goedemiddag, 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 goedemorgen, goedenavond. Odi, odi, odi. Mi e bari odi gi ala sma, lespeki nanga grani nanga sakafasi tide tapu a program A Konfo na wi sani. Tide a program A Konfo na wi sani o presenteer door Gino Vient, niemand anders. In de studio in New Jersey. Mi wani bari un alamala wan bigi odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi ala sma. Lespeki nanga grani, mensen. Mensen, tide wi o abi en over yari, watra nanga tangi gi den konfo. Ma mi wani bari ala sma wan bigi odi, un alamala san de na Europa, Nederland, Engeland, Frankrijk, Sranan kondre, Saramaka, Sipaliwini, Brokopondo, boven Brokopondo, Para, Nickerie, Coronie, Commewijne, un alamala pe san mi no kari nen, ini Sranan, den pranasi, den Dyuya kondre, den Guya kondre, den ala kondre, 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 un ala sma san e bribi ini a nengre kondre, ini a geestelijke wereld. Mi wani bari un alamala wan bigi odi. Lespeki na grani, mi e gi un lespeki, mi e gi un konfo lespeki. Te na pikinwan, te na bigiwan, bika un teri iniwan konfo èn un abi lespeki gi unsrefi. Un no meki bigi, un no teki denki dati ala un bigi. Nee mensen, un alamala na pikin fu Anana Tata, dati mi e taigi un altijd. No fergiti dati, no fergiti taki, no teki frantwortu poti ini eigi anu, bika efu yu teki frantwortu poti ini eigi anu, dan yu o kisi problem, mensen. Mensen, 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 verleden week un ben taki abra wantu sani. Tide wi o taki abra watra nanga tapu yari watra nanga tangi, gi tangi gi den konfo. Eind fu a yari san den bigi sama ben du èn libi gi unu na baka san wi e du. Ma mensen, mi wani taigi un wan sani tide. Mi wani taigi un disi taki, ma un alamala tapu Facebook, mi e bari un wan bigi odi, den alamala tapu Radio Guya Konfo anga tapu YouTube. Mi wani bari un alamala wan bigi odi, lespeki nanga grani anga sakafasi. Di un teki a ten fu kon arki mi èn kon si mi san mi abi taki tide abra a yari tori tide. Mensen, mi wani taigi un taki efu un abi wan sani un kan seni en kon èn mi kan behandel ini a program direct tu, mensen. Un tekst en kon gi mi tapu WhatsApp of tapu Facebook, dan mi kan behandel a tori disi go doro gi unu, mensen. Mensen, mi wani taigi unu taki, un alamala, wi leki misrefi leki libisama, un musu tan bribi ini a geestelijke wereld. A no trobi efu yu a Hindustan, Yapanesi, Krioro, Sneisi, European, a no trobi. Yu mus teki a geestelijke wereld ini yu anu srefi. No meki no wan sma law yu taigi yu about abra wan tra sani san no de. Yu sabi a grontapu disi nanga wi ini en meki anga geest, yorka, konfo. Èn ini dati na wi, wi na den, den na unu. Un ferstan? Èn ini dati yu mus poti bribi ini. Yu no poti bribi ini wan tra sani. Yu poti bribi tapu yusrefi leki libisama. Te yu bribi yusrefi, èn bribi ini yusrefi, èn lobi yusrefi, mensen, dan mi o taigi yu wan sani, dan ala sani de oké, want solanga yu e follow yusrefi, yu no e follow tra sma, yu e follow yusrefi, yu e follow san kon ini ede. Wan tra sma kon taigi yu wan sani, ma yusrefi ben sabi kaba taki, ei, na sowan sani, sowan sani mi ben firi kaba, of sowan sani, sowan sani mi ben si kaba, dan yu e follow a pad san yu wani. Yu ferstan? Èn sonten, sonten a de so, son leisi, efu yu no sabi furu, efu yu no man waka a pasi yu wan, èn abi begeleider fanowdu, dan mi e taki dan yu abi sma fanowdu, dan yu abi wan obiaman fanowdu, of wan obiasma fanowdu fu poti tapu a pasi èn fu sori wantu sani san yu no kan, yu no e begrijp pikinso. Yu e begrijp en, maar yu no de 100%, dan yu wani sabi a 100% fu a san e psa. Èn zodoende te yu kon sabi suma na yu, toch mensen, dan a de so taki yu e meki wan band anga yu, anga yorka fu yu, anga den konfo san na Tata seni kon gi yu. Te yu du dati, mensen, dan ala sani san yu wani du, a e kon wan, a e tron wan. Bika te yu tron wan nanga yu konfo, toch? Want anga yorka fu yu, yu no kan tron anga yorka fu yu, bika yu na wan kba, a yorka fu yu na wan kba. Ma den konfo nanga yorka fu yu mus kon tron wan, dan efu dati kon, dan ala sani de na a fasi, mensen. A so a de, mensen, a so mi e si en, kande tra sma e si en tra fasi, ma na so mi e si en, mensen. Èn dan te mi e si en so, dan mi wani prati gi anga unu. Mensen, san mi o taki tide, na san san ben gebeuren jaren, jaren, èn e gebeuren te nanga now. Ete mi denki na Sranan, ma mi no sabi fa a e go. Na Bose, mi ben sabi di mi ben gro kon pikin, dan ala yari, dan mi o taigi un fa a ben de na Bose. A no geheim, no wan geheim, den konfo no a geheim. Ini a geestelijke wereld, ini a geheim. Geheim no de, ala sani mus taki fa a de, fa a mus de, bika sma mus sabi den sani. Omdat konfo no mus de geheim, geheim, geheim sani. Want efu yu e du geheim, geheim sani, dati betekent yu e du ogri. Yu ferstan? En solanga yu no e du ogri, solanga yu anu krin, yu ati krin, dan yu moet je alles zeggen. Dan yu mus meki sma sabi fa a e go na ini pranasi, a no wan sani fu kibrikibri. Yu ferstan? Dan leki fa mi ben taki, di mi ben kon na Bose, te yari e tapu toch, dan wi e go owru-yari ten, dan wi e nyan, tante e bori, oom e bori, disi e bori, dan wi e kon, dan wi e nyan, wi e dringi. Dan te un nyan, wi e dringi, dan watra poti, dan wi e wasi, dan konfo e bari kon, den obia e waka doro, anga konfo e waka doro, e kon kruderi. Dan wi leki pikinwan mus piki den konfo disi opo anga un tapu tapu skowru. Wi e opo den leki, bijna leki drageman. Wi e hori den. A ben de wan moi sani, un altijd ben luku forward fu den, a ten fu du en. Ma now mi no sabi fa den man e du en moro na Bose. Mi no sabi fa ala sani de, bika den wan san ben du en no de moro. Now den na soso tra sma, kon mi e taki na den tra owruwan san e kon now, e du san den denki den mus du èn san den denki fa a mus go. Ma fosi na san a ben go, dan gon e sutu, bup, bup. Dan yu e si den kromanti e bari dyompo kon, bup, bup, bup. You know, dan dape yu e si den konfo srefi, meeste geval dan a kromanti yu e si e waka kon na ini den sani dati, dan opo den of lowangu of san e kon. Ma san a ben de yongu ten na ini Bose di mi ben gro kon. Mensen. Ma san mi o taki tide, dati ben de wan pisi fu Bose mi o taki, mi ben taki. Ma san mi o taki tide toch, na luku yari e kon, toch, wan lo fu unu e meki watra o wasi. Ya. Wasi, èn dan wi o taki tangi gi den kon, gi tangi gi konfo. Ma mensen, san mi o taigi unu tide, un arki bun. Na leki te mi ben taki over wan tra ketikoti. Un mus sabi, a no te den Europeano tapu den kalender taki taki baka 365 dagen, dan na yari e tapu. Dan na yari so, so, so e pasa. Un mus sabi taki teri yu konfo èn teri nana tata, a no wan dei tapu a grontapu, a no baka 365 dei, yu mus teki wan dei ini a 365 dei fu teri den konfo yu èn fu wasi watra. San mi o taki na wan sani san den fosiwan ben du. Ala yari den du a sani dati. Maar un mus sabi a sani dati, te den du, di den ben du a sani dati, a no taki taki den teri den konfo anga wi konfo. A sani dati na wan konmakandra fu famiri e kon na wan, dan den sidon, dan den nyan, dan den dringi, dan den gi densrefi grani, den gi den konfo grani, den gi a nana tata grani fu a dei dati. Maar un no mus si en so taki dati na wan dei nomo ini a yari fu den Europeana a sani dati mus pasa. Maar unu san o kon teki a dei disi, a wan dei disi, taki wi o wasi, mi no e keur en af. Maar san mi wani gi unu mee, taki un mus sabi taki konfo de eenmaal 24 uur nanga yu. Eenmaal 24 uur konfo e tapu pasi. Konfo e sori sani. Konfo e tyari go a kondre, konfo e tyari ala sosei, tyari go na ala sosei. Dat betekent, a eenmaal 24 uur san konfo de nanga yu, dan yu no mu teki wan dei, dan yu taki mi o wasi na konfo tide. Toch mensen? Dati un no musu du a sani dati. Bika te wi e du a sani dati, dan a gersi taki ala den tra dei, mensen, toch? Ala den tra dei na wan dei san yu no e membre den konfo. Èn a sani dati no kan de a sani dati. Want te konfo e bari a kondre, konfo no e kon tapu wan dei nomo, e bari a kondre kon. Konfo e kon ini wan ten. Maar san mi o gi un tide, toch mensen. Un go èn un meki un watra, un taki tangi, un nyan, un dringi. Ma un no fergiti taki a no wan dei nomo ini 365 dagen, wan dei nomo wi e teki fu du dati. So, bika mi o taigi un wan sani, yu si yu, yu si a buba fu yu, yu si den konfo fu yu. Sonten, sonten, efu yu sabi srefi, dan yu sabi son leisi na skin e firi, e meki yu firi taki hei, mi wani wasi wan watra, mi wani wasi. Na leki sonten sonten yu e firi yu wani dringi wan dringi. Ma yu no sabi san yu mus dringi, yu so dringi yu tiki, a gersi taki a lust de ete fu dringi wan sani. A pisi tori dati na konfo e sori yu dati. Na so konfo e sori taki ei, mi wani wasi. Mi mus go piki wiri. Of gewoon so den sori taki, den sori wan prapi, of den sori alen e nati yu oso. Alen e kon tapu yu oso. Mensen, te yu e si a sani dati, dan te den man e sori yu a sani dati, na wan watra yu abi wasi. Un ferstan? Dati na wan pisi tu fu sabi taki a so mi mus piki opo. Èn mi o leri un wan sani tide tu taki mensen. Luku un wan, un sani de a dorosei kondre, toch? A ten e doro fu wasi. Yu no abi fu go teki wiri fu wasi. Want pe yu de ape, a wiri san, mi no broko no wan sma, no sma mi e broko ba, un no teki mi fu a so. Un no abi fu teki wiri, kon poti en so, un no abi fu teki, mi no taki noti, abra noti. Un no abi fu teki wiri, un kan teki wan champagne, wan win, wan jenever, toch? Dan un wasi unsrefi anga den dringi disi. Un kan teki wan nomo, un no taki alamala wasi. Ma efu yu abi moni, dan yu wani gi tangi bun gi den konfo fu yu. Dan yu no e si a moni, yu no e si a dringi, dan yu e bai san yu poti na yu anu, san kai anu yu e bai, dan yu e go, dan yu e taki tangi nana, tangi tata, tangi den konfo, tangi den wan san ben de bifo bifo, bika yu abi fu go na den tu. Yu no, luku mensen, mi o taigi yu, te yu e du begi, no fergiti, no go altijd na den wan san ben de bifo bifo, bika na den wan san poti ala sani ini a lijn dati yu e waka, ini a pasi san te yu o waka go, dati ala sani de na bun fasi. Dan noiti un no fergiti dati, na den bigisma dati. Dan leki fa mi taki, dan so wi e teki den dringi disi, den wan un san e tan abra watra, san no de a Sranan leki mi. Den wan san de a Sranan, pardon. Efu un no sabi wiri tu, wan san de a Sranan, un kan du a sem sani disi. Ma Sranan, efu yu teki Chinese wiri, yu teki pikin brompi, yu teki pikin krabasi wiri. Toch? Efu yu sabi Apuku wiri, poti ala sani san yu sabi san de, yu no abi piki ala den konfo. Ala sani san yu kan wiri, ala den wiri san yu miti. Poti ini wan watra, poti Florida water, poti Pompeia, poti Zeven Geesten. Poti iniwan dringi yu wani ini a watra dati. Mensen, dan te yu go sidon na fesi a tobo fu yu, dan na san yu wani, mensen, yu e taki. Dan yu e wasi yusrefi, e gi tangi. Yu no abi fu go na no wan sma fu meki no wan watra gi yu. Yu no abi fu go pai no wan sma fu meki no wan watra gi yu, mensen. Is niet nodig. Mensen, pardon, mi o dringi so. Is niet nodig. En efu yu firi bori wan nyanyan, yu kan bori hiniwan sani san kon ini yu ati, san yu firi, yu bori nyan. Ma efu yu no wani wasi tide of tamara of a dei fu baka tamara, yu no abi wasi. A no de wan verplichting fu wasi. A no de wan verplichting fu nyanyan. A dei dati, den dei, den ten disi san e kon. A no de verplicht. Mensen, noti no de verplicht. Na te yu firi, mensen, dan yu e du san yu e firi fu du. Yu kan wasi baka omeni dei. Yu no abi fu lon lon fu go taki, yo, yari tapu mi mus go wasi, mi mus go, nee mensen, nee mensen. Het is niet nodig, a no musu. Luku pranasi toch. Na wan traditie san den sma ben abi ini a pranasi den e du. Na wan konmakandra, a wan famiri konmakandra. A den sama fu pranasi, den sma pranasi e go a pranasi, den pranasi. Dan ala famiri e kon son presi, den e gi prei, pranasi prei. Dan den e go. Toch? Ma yu san kande sonten yu no man go a pranasi of so san so. A kan na a pranasi, no wan sma no e tan ini a pranasi moro. Dan yu no kon poti en na ede, omdat bika den sma ben du so, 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 dan mi o go du en now. Pe mi de now. Nee mensen. En a sani san mi wani taigi unu so, mensen, un mus sabi disi tu, toch. Mensen, odi, odi, den wan tapu Facebook. Tyron, Tyron Ulor, Gerald, Teresa, Raoul, Siviana, Milan, Florence Fian, Pamela, Melly, Fafi, Fafi ba, sisa, en Tyler, en Raoul again, Milan, Milan again, Orlando, brother, fa u de, en Di Angelila, Stanley, Matsi, Brian, un alamala fu san mi no kari nen, en tapu YouTube. Brada, un dape, mi no man si un nen, ala mi e bari un wan odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen, den san mi no kari, un alamala dape odi, odi tapu Facebook, anga tapu Rabi Goya Konfo, anga tapu YouTube, mensen. Mensen, Nesta dape, Fenta Boys dape, un alamala dape, odi, odi. En den fa mi e taki, mensen, toch. Un sabi taki yari e tapu, en den konfo, son konfo of furu konfo, e luku fa yu o go anga den. Efu na sidon yu o sidon na oso, yu no go no wan presi, dan efu yu firi smoko wan sigara, dringi wan blaka biri, dringi wan shot jenever, dringi wan shot, fa den kari den, gingerlet, orgeade, iniwan sani, maar un mus sabi un no de overbodig. No du en sa. Konfo na pikinso nomo den abi fanowdu, dan den de kaba. Un ferstan? Pikinso nomo, den no abi furu fanowdu. Maar te wi o meki yu watra, mensen, efu yu abi pikin, efu den pikin de na yu, efu sowan fu den no de na yu, te yu e trowe watra, teki wan krabasi, trowe a doti, dan yu taki baya, mi e trowe gi den wan san no de dyaso, den pikin fu mi san no de dyaso, yu kan kari den nen, dan yu e trowe gi den so wan fasi. Efu a dringi, yu e wasi yusrefi anga dringi, yu e trowe pikinso gi den tu, taki baya luku, mi e trowe pikinso gi den tu. Maar mensen, mi o taigi un wan sani. Te yu o wasi, meki taki efu yu abi pikin dape, wasi den tu. Winsi a den fesi yu e wasi, wasi den. No wasi yu wan. No wasi noiti yusrefi, dan yu abi pikin a lontu. Efu yu masra de a lontu, efu a no wasi, te yu taki wasi yu fesi even. Efu a no wani, yu no mus dwengi. Efu a frow no wani, yu no dwengi. Efu a pikin bigi, efu a no wasi, no dwengi en. Just trowe en na doti gi en. Want un sabi toch, sonten, sonten yu abi son sma, den no de, of den denki, den sani san konfo na sani san den no wani go ini en, maar wi sabi ini konfo, den ala sei, ala sma konfo, no wan sma no kan taki den na konfo, mensen. Plain klaar, ala sma konfo. Leki fa mi e taki, yari prei, èn yari wasi, èn yari nyanyan, na wan konmakandra fu famiri. Yu leki buitenstaanders, efu wan yari prei de, of wan yari wasi de, of wan yari nyanyan de ini pranasi, yu leki buitenstaander, yu na a no fu a pranasi, moro betre yu no go na den sani dati. Moro betre yu no go, omdati efu kon taki, kon mi gi wan tori even. Efu yu a koroni sama toch, dan koroni e gi wan yari prei gi den koroman. Ma yu a fu Para, ma wan vriendin fu yu taki ei, kon go na prei, dan mi e begi fu respeki fasi, no go na prei. A no fu wan fasi, omdat den prei dati toch, mensen, na kondre prei wi e taki. Èn den prei dati, moro furu, yu abi ala sani, ala konfo, ala yorka, ala bakru e waka kon. Efu yu sa mopo a Para, yu skin, den konfo fu yu, of a bere fu yu kande, wan fuka de. Toch? Wan fuka de. Dan te yu waka go na a koronprei toch, dan a fuka e go anga yu tu. A fuka e breiti. Dan te yu doro, dan san o psa anga yu? Dan a fuka o kon a doro. Dan te a fuka kon a doro, dan kande yu kon kisi mama probleem. Omdat san ede, san e pasa, na a konfo, a fuka e si taki, hei, wakti. A sma disi e waka kon dya te so fara, e kon na sowan sani, sowan prei. Dan mi san abi wan sani fu den, a sani prei kande mi prei, den prei gi mi, no e du en. Dan san a o du, o suku fu hati skin. O hati skin taki te yu go baka Para, meki den sma si san pasa nanga yu. Èn sanede dati e pasa nanga yu. Fu opo den ai. A no taki den wani gi mankeri of martel yu of wat. Nee, helemaal niet. Na meki den sma ai opo fu sori den taki luku so, so, so. Daarom mensen, a no bun fu go a pranasi prei efu yu a no fu a pranasi. Luku, te yu e si sma e lon go a prei, na sma prei, toch? Na nieuwsgierigheid. Nieuwsgierigheid, aanstellerij. Èn sonten, sonten winsi fuka no de nanga yu. Efu yu go a sma prei, yu taki sani nanga yu mofo tapu a prei dape. Of yu go e lafu sma, want moro furu a dati den go du, lafu sma, luku sma sani. Èn efu yu go, dan san miti yu, toch? Dan un no mus kon taki konfo ogri, konfo na disi, konfo na dati. Nee, na yusrefi tyari yusrefi. A no yu prei, a no noti. Èn bij son leisi, a de so taki, a no yusrefi kisi a uitnodiging, na wan tra sma kisi a uitnodiging, yu de bij de derde san e waka kon. Dan moro fu dan yu o kisi probleem. Mensen, yari, prei, nyan, dringi, dansi, toch mensen. Efu yu wani abi prisiri, toch, nanga yu famiri, yu wani nyan, yu wani dringi, yu wani wasi, dan san mi o taigi yu, yu kan du en nanga yu famiri, un meki un watra, un taki grani gi den konfo, gi a nana, a tata. Èn dan un sidon, un begi, toch? Te un begi, dan un e nyan, un e wasi, dan un e prisiri. Dan un e nyan, dringi, a prisiri. Efu un wani go helemaal bigi, a mag, un mus si a sani disi toch. San den bigisma san ben du den sani disi taki, a wan famiri prisiri. A wan famiri prisiri yu e du. Toch, a wan famiri prisiri. Te mi taki prisiri, dan un sabi san wan prisiri, prisiri na gezelligheid. No wan boosheid, noti. Èn tapu den dei dati toch, mensen, mi o gi wan sori dei. Te den man fu pranasi e du den sani disi, na fu meki iniwan sma ini a pranasi mopo a foto kon, kon na pranasi. Efu yu a wan fuka dei dati. Mensen, efu un sabi san na wan pranasi prei, toch? Pranasi prei na te wan fuka de, kon un taki, yu na fu a bere fu, mi o kari wan tra kondre kon. Yu na fu Bergi, Berlijn, toch? Dan Bergi e gi wan prei, toch? Arki bun. Bergi e gi wan prei, wan pranasi prei. Dan yu de, ma yu skin e trobi. Yu go a omeni bonuman so, tu dri bonuman so, obiasama, kon poti en so. Dan pranasi o prei kaba, dan ini a ten disi pranasi o prei, dan mi e taigi yu, go a pranasi, go na prei dati. Yu leki Bergisma, a no dorosisma, yu na Bergisma srefi, den go a Berlijn. Te a prei e prei, den go a Berlijn. Wan san ede, den prei, den pranasi prei na wan, leki fa mi taki, a wan konmakandra, èn na wan konmakandra fu taki iniwan sma sa abi wan fuka, iniwan sama fu a pranasi wan fuka de, te den obia, mi o taigi wan sani, pranasi prei, obia e waka kon. Konfo, yorka, bakru e waka kon. Fu a pranasi. Dan te yu de dape, dan yu skin e moeilijk yu, dan na den konfo dati, yu abi fu, te yu si den bari, den waka go na den. Den waka go na den obia, yu waka go na den konfo. Bika na den o de a lusuwan fu yu. Na den o taigi yu san e pasa nanga yu. Na den o taigi san yu mus du, san yu mus du, san yu mus du fu puru a sani san de na yu tapu, a wati nanga yu. San yu mus wasi, ala den sani disi. Daarom mensen, pranasi prei, yari prei, konmakandra, na wan gevaarlijk bun sani. Ma wi no e si a sani dati so. Ma na dati den sma fosi ben du. Na wan bun sani, omdat san ede, te den prei dati de, dan den konfo, den obia, den kabra, den bakru e doro. Dan winsi yusrefi no e ferstan nanga yu, ma kande wan pikin fu yu abi wan probleem, dan den konfo disi, den obia disi, o taigi yu taki luku, yu sabi a pikin fu yu so, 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 so psa, so, so psa. Dan kande a obia o taigi yu taki yu mus kari den, yu mus kon na en asiboi, want a o yepi yu. Of kande a sem dei dati a e taigi yu san yu mus du fu puru yu uit a sani, fu puru yu pikin of suma uit a sani. Na dati na den yari sani san den sma ben du a fosi. Ma wi tide van de dag, wi e si a sani dati helemaal anders. Wi e si a sani na wan prisiri, wan prisiri, ma na wan yepi prisiri tu, fu yepi den trawan, fu yepi a bere. Ma moro furu, a e kon moro furu den ten disi taki a wan bigi prisiri, dan go nyan, dringi, dansi, bla, bla, bla. Dat is, no, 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 no. Den sani disi na ernstig, ernstig sani. Na sani san a wan yepi, a wan yepi prei, a wan konmakandra fu famiri, fu yepi unsrefi, fu meki unsrefi kon tranga. Un ferstan? A no fu kon taki wi o naki dron, dan wi o nyan, wi o dringi, wi o wasi, dat is het. No. Mi no sabi fa den e du en a Bosei tide. Mi no sabi fa den e du a Overtoom, mi no sabi fa den e du a Bersaba, Vierkinderen, mi no sabi. Ma san mi e taigi unu tide, na san den sama bifo bifo ben e du. Fu tyari a bere kon na wan, fu yepi a bere, fu puru fuka san de, san no de. A dati na a yari prei, a yari watra, a yari nyanyan. A no de taki na nyan, dringi, prisiri kon, dan wi go a oso alamala. No, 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 no. A no dati. A no so, a no so, a no so, a no so. A ten dati, toch, na wan ten pe konfo e bari kon, obia e bari kon. Efu den ben luku fu wan obia san no ben de, san den ben yere fu en, dan kande a ten dati dan obia dati bari kon, kande a ten dati a konfo dati bari kon, kande a ten dati a kabra bari kon, a profeti bari kon. Na bakru bari kon. Dan den taki, o, a dape a de. O, na, dan den sabi. Na dati na a yari sani. A dati na a yari prei. Na uitbarsting, uitkomen fu den konfo. Uit, na a puru fu den konfo kon na doro pe den de. Meki den sama sabi taki a dape den konfo e hanka. A dape na obia sidon. A dape na kabra sidon. Dan den sabi taki te wan sani de fu a pranasi, te wan problema de, a no soso ini a pranasi, dorosei, den sma sa de dorosei, dan den sama, den a famiri sabi taki mi mu waka go na Trace, mi mu waka go na John, mi mu waka go na Alwin. Want na Alwin abi a kabra, na Alwin abi a kabra, na Alwin abi a profe, na Alwin abi a obia dati. Dan den sabi. Ma tide na a dag a no so a sani e psa. Omdati a leri go lasi. A leri go lasi, a sabi go lasi, èn yu abi soma e prei, e kibri. Of kande son leisi yu abi sama san no wani du a wroko, omdati san ede, son leisi a de den frede. Omdati den yere sani, dan den e tyari frede, sma tyari frede gi den. Èn son leisi fu lawlaw trobi, toch, lawlaw sani, sma e meki feyanti nanga den, famiri e meki feyanti srefi nanga densrefi. Bika yu abi zuchtigheid e kon ini en tu, mensen. Ma mi o taigi wan sani. A no dati den sma fu unu bifo ben e du. A no ben go de over, oké, na dati abi a obia, mi e dyarusu, omdat disi a obia mus ben bari tapu mi pikin, of obia mus ben bari tapu. Nee, a no dati den sma fosi ben du. Ma tide van de dag, na ala den sani san e psa, omdat tide van de dag yu abi sama san e luku fu kon gudu. Ma mensen, mi o taigi wan sani. Ini obia, efu yu a obia, toch mensen, obia e kisi a koko. A sani fu gudu no kan ede. Want gudu, san na gudu? Èn o langa yu o abi en? O langa yu o libi? Verstaan dati, un verstaan san na bun. Daarom, un alamala san de na abra watra, san de na Sranankondre, un mus sabi a ten disi toch. Efu yu mopo a koroni, yu abi wan koroni prei ogii, toch? Wan konfo prei ogii. Dan mi e aksi lespeki fasi fu go na den prei disi. Mi e aksi nanga lespeki fasi fu go na den prei disi. Efu Para abi prei, yari prei, mi e begi un alamala fu Para, un go na den prei disi. Un go luku, un go na den famiri, go luku suma na disi, suma na dati, go meki, go suma, go luku, go sabi famiri. Efu Drietabbetje tyai gi wan yari prei, mi e begi un go. Efu Boven Brokopondo abi wan prei, un go. Winsi fuka de nanga yu, winsi so sani de nanga yu, yu mus go, want dape na lusu. Sonten yu o taki yu e frede gi den famiri son leisi, son leisi a de so tu. Ma sonten yu abi fu waka go. Meki den si yu suma na yu. Yu ferstan? Want sonten na yu abi wan konfo san den ben luku fu yepi na a bere. Yu ferstan? Sonten na yu abi a bakru san den ben suku langa ten, toch batu. Yu ferstan? Dan yu abi fu waka go. Sonten na leba san den ben suku. Den no ben sabi san pe a de, ma te yu waka go na pranasi, dan den kon si taki o. Ma mi o taigi wan sani tu, un mus sabi wan sani. Efu yu abi wan konfo, wan obia, dan yu go a pranasi, toch, den sma fu a pranasi o teri yu na fasi. Want a no den o teri yu, toch, na den konfo, na den obia fu a pranasi o teri yu na fasi. Fu libisama kande den no teri, ma dati yu no mus luku. Yu mus luku te yu doro, a fasi fa yu o waka go ini a pranasi, a fasi fa den konfo waka miti yu. Want te yu o go na den konfo waka miti yu. Yu o prakseri a libisma yu e waka miti, dati tru. Ma eerste na den konfo waka miti yu. Un ferstan? Daarom, san mi wani taigi unu, a no trobi san psa, a no trobi san ben de bifo bifo. Anga famiri. Omdat san ede, sonten famiri mus tron wan, èn te den tron wan, o bigi sonten a tranga son leisi. Ma sonten yu abi broko en. Sonten yu abi broko a sroto fu waka, of yu mus broko a doro fu waka sa doro a doro fu go a sama, fu go a famiri. Sonten a no de so taki yu mus wakti famiri fu kon na yu. Sonten yu abi fu waka go na famiri. A no taki dati yu e du ondro yu famiri. Nono. A no, yu no, luku, mi o taigi wan sani, arki bun san mi o taigi un tide, un sabi a sani disi. Noiti luku a libisama. Noiti denki na libisama. Denki konfo, denki na na tata. Yu no e du noti gi wan libisama. Want te yu e denki yu e du sani gi libisama, dan yu abi en froktu, yu abi en fromu. Yu abi en fromu, yu no abi en bun. Yu no abi en bun srefisrefi. No denki a libisama. Denki na konfo. Denki na na tata. Te yu e du bun, no denki taki yu e du wan libisama bun. No. Yu e du konfo bun, yu e du a na tata bun. Un ferstan, un denki a sani dati altijd. Te yu e yepi wan sama, yu mus taki na na tata grani gi a krakti dati fu yepi a sama. A no trobi fa a sama de, a no trobi fa a sama ogri. Ma te yu kan waka go na tapu na sama, dan yu e waka go tapu a konfo fu a sama. Te yu e taki anga sama, yu na a sama yu e taki, na a konfo yu e taki. Anga konfo yu e taki. Want sonten, son leisi yu e prakseri yu e taki anga sama, ma a no sama yu e taki. Sonten yu e taki, yu e yere taki, sonten a mi, ma sonten a no mi. Dan altijd yu mus sabi, efu winsi san de, winsi omeni trobi san de, winsi den sama no wani waka miti yu, waka doro, te yu waka doro, ha, dan yu e begi, dan yu e begi a nana, begi a tata, begi a gronana. Dan yu e bari odi. Dan te yu e bari odi, yu e bari taki yu e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki gaani, mi kon. Kande a de ben so dati a mi ben de a frantwortu wan. Ma sonten, kande a no ben de mi. Ma di mi e teki na a pasi disi fu kon, mi e teki na a pasi fu a nana tata. Dan mi e taki pardon te na nana tata. Anga pardon den iniwan konfo san de a lontu. Te yu taki dati, dan yu no taki anga libisama. Dan a no trobi efu a libi, den libisama no gi yu na grani. Ma yu mus sabi taki san yu taki dape, waka sa doro ini a dungru. Èn te den sabi, na te den yere ini a dungru, dan den sabi taki yu kon anga lespeki, yu kon anga sakafasi, yu kon anga krin. San mi e taki dya, mensen, taki sonten, sonten a no trobi sortu maka de, a no trobi sortu trobi de. A ten disi, toch mensen, a no trobi omeni trobi ben de, omeni fruktu ben de, omeni maka ben de. Un mus sabi wan sani taki konfo no e hori libisama ati. A libisama e hori libisama ati. A yorka anga yorka e hori densrefi anga feyanti. Di mi e lafu so, mi e taki disi so, bika un mus sabi disi san mi e taki. Na yorka nanga yorka e abi densrefi anga trobi. Ma konfo anga konfo no abi trobi. Dan un mus sabi san mi e taki tide. Taki a trobi anga suma yu abi trobi. A no trobi efu a yu mama, yu papa, yu sisa, wan mati fu yu. Èn te yu e kon tapu mama anga papa, sonten, sonten a tranga, a tranga, tranga. Ma sonten, sonten A no taki yu e saka yusrefi. Ma fu puru blaka. Dan efu a no omeni yari, omeni dei, omeni wiki a so, yu no taki anga yu mma, yu no taki anga yu p'pa, yu no taki anga yu brada, yu no taki anga yu sisa. Dan winsi a wan pikin app fa den moderne sani de, a si so wan app yu seni go gi den. Dan, ei, fa fu yu? Ei, mi e winsi yu wan bun yari, ei, mi e winsi. Dan efu yu wani, yu kan libi en dape, dan a kaba. Ma yu sabi yu du. Bika yu sabi, un sabi wan sani taki, te trobi de, toch, te trobi de, dan a no bun. Bika te yu ati de nanga furu faya, furu blaka, toch, dan efu yu musu du konfo sani, solanga yu no puru na blaka, na faya, uit yu, toch mensen, dan san yu wani du fu yusrefi leki konfo sama, no go. Yu abi fu puru dati uit. Yu abi fu puru a ati. Yu abi fu puru a wat. Luku, mi o taigi wan sani. Na pijn. A skin, na wan skin ati. Na wan siki. Na wan siki. Te yu no man puru a siki uit, dan yu wani tyari bun kon tapu a siki. Fa a bun o go tapu a siki? A no man go tapu a siki toch. Yu abi fu puru a siki fosi, dan yu tyari a bun kon. Yu mus suku de krin nanga yusrefi, mensen. Yu mus suku de bun nanga yusrefi. Fosi yu kan go tyari wan sani kon baka, wan krin sani kon ini a ini yu. Dan a ten disi, den dei disi, san wi e teki leki tapu yari. Dan mi e aksi un alamala, un puru ala siki san yu meki gi yusrefi, bika mensen, furu siki. Sonten, sonten a yusrefi e meki den. Sonten, sonten a no sama e tyari siki kon gi yu. A no tra, a no sma e seni sani kon gi yu. Sonten, sonten a yusrefi e meki den. Dan yu abi puru na dati uit yu. Omdat mensen, te yu e waka, pardon mensen, te yu e waka nanga den sani disi ini yu, dan a no abi trobi san e pasa, a no trobi san yu o go du, efu ini yu faya de, toch, dan a faya, a pijn e sidon, winsi a de tyinso, winsi a de dya, a sidon ini yu. Dan yu mus sabi taki, ei, oi, wakti. A pijn disi tranga tumsi. Mi no man, mi wani du disi, ma dyesi mi no man, omdat saide. Toch mensen, omdat saide, mi no man lusu. Èn mensen, mi o taigi wan sani, yu mus lusu yusrefi fu den sani disi. Efu yu no man, oh, Lisbeth, odi, odi. Efu yu no man lusu yusrefi fu a pijn ini yusrefi, dan yu o waka nanga en yari, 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 yari. Èn a no kan go so. A no kan go so. Omdat saide, mensen, a nana tata, den konfo fu yu, den sidon nanga a sem skin-ati na ini den. Na sem pijn. Den wani lusu yu. Ma sonten, sonten yu e tai yusrefi. Èn te yu tai yusrefi ini a pijn, dan wan bigi problema, mensen. Daarom, mensen, mi o taigi un wan sani, un mus sabi wan sani disi. Efu a de taki tide na a ten disi san e kon, wi abi dri dei ete, Kon taki, kon taki. Tide a sonde? No. Wi abi wan dei ete. Wi abi wan dei ete. A no trobi fu a tide, a no trobi fu a tamara. Ma efu yu kan, toch, teki wan krabasi. Dan yu taki, mensen, mi o teki wan, dan yu taki nanga yusrefi. Taki luku a nana tata. Mama fu doti, papa fu doti. Den wan san ben de bifo, bifo. Den wan san de nownow. Fara, farawe. Den konfo san nana tata seni kon gi mi, luku. Disi e psa nanga mi, dati e psa nanga mi, mi abi disi ini mi, mi e begi nana tata, lespeki gaani. Mi e begi den konfo fu mi gaani. Mi e begi den wan san de a pranasi, ala den konfo, ala den obia, ala den kabra, den bakru, den yorka. Mi e begi den taki luku. Disi e psa nanga mi. Mi e begi un yepi mi fu puru mi. Èn dan ini wan sani san den e kai koko, den e taki, den e trowe watra. Mensen, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten a de so. A dyesi a tranga fu mopo, eti mopo. Ma a de ini yu ati, a de ini yu toto. A soso nomo yu abi puru en kon na doro fu taki. Te yu e puru en kon na doro taki, dan yu o sabi san nanga san yu abi fu puru poti na doti. Poti meki lanti yere, meki konfo yere, meki a nana tata yere. Yu mus poti yusrefi, yu mus fri yusrefi, fri yusrefi fu ini san yu poti yusrefi ini a kaka boku. Ini wan sani san yu poti yusrefi tan ku fia. Yu mus puru yusrefi fu en, dan te yu puru yusrefi fu en, dan yu lusu. Ma mi o taigi yu wan sani, sonten, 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 den sani e pasa nanga son sma. Yu no abi bere srefi. Te mi e taki bere, mama nanga pikin, papa nanga pikin, brada nanga sisa, nicht nanga nicht, neef nanga neef. Te den kosi densrefi, te den winsi sani gi densrefi, a no bun. Wan nana de, wan tata de, konfo de, yorka de, bakru de, profe de. Te yu e taki sani nanga yu mofo, yu abi sabi san yu e taki nanga yu mofo, bika san mi e taigi yu taki, ala ten taki, no denki noti, no de a lotu, noti no e yere noti. Yu abi san wan de san e tyari boskopu go, san wan de san de a lontu. Na soso boskopu den e tyari go. San wan tnapu dape e arki san yu e taki. Dan un mus sabi wan sani, dan un mus sabi disi. Taki den feyanti de nanga yu wan bere. Te mi e taki bere, na mama, papa nanga pikin. Te den sani tide ya, un mus suku lusu den sani sesi. Trobi no mus de. Bika na bigi wisi, fuka, san wan libisama kan meki, na brada nanga sisa, mama nanga pikin, papa nanga pikin. Nicht nanga nicht, nicht nanga neef, neef nanga neef. Dati na den bigi fuka. Sonten, sonten yu o prakseri a sama wisi yu. Ma sonten, sonten yu o prakseri yu neef teki wan sani, go a sma go teki sani seni kon gi. No, no. A neef no go teki noti, a nicht no go teki, a papa no go teki, a mama no go. Na a mofo. Na a mofo fu yu. Na a mofo san yu taki. Wan son leisi un prakseri taki wisi na te yu go a wan sma go teki wan bakra fu a yorka na wan wisi. No. Yu mofo na wan wisi. Yu mofo srefi na wan wisi. Te yu opo en, na san yu kon a doro, a wan wisi yu kon baka. Wantu wan bakru kan snapu a dape, te yu taki, dan a bakru taki, ai, mi o teki a wroko disi, ná pai mi, ná du noti, e go du en. Baw. Wan yorka dape a lontu, ai, ná pai mi, mi o go du en. Bup, e go du en. Te a du en, dan a waka kon na yu now. Toch? Dan yu o kruderi nanga yu. Dan te yu taki, ai, mi ben de ape, di mi yere yu taki, dan mi go du en gi yu. Ma now mi kon na yu kon baka. Mensen, un mus sabi san, luku. A grontapu disi na wan switi grontapu. Ma un mus sabi taki yu leki libisama abi bigi frantwortu. Solanga, luku mi o taigi wan sani. Daarom, un alamala un sabi. Yu libi, toch, yu o prakseri, na mi libi, mi kan du san mi wani. Dati tru, ini yorka e taki dati. Ma Nana Tata no e taki dati. No prakseri taki a Nana Tata taigi yu dati. No, no, no. San mi e taigi yu ya so? Bika yu buku skrifi. Iniwan sma abi en buku. Iniwan sma abi en poku e prei. Iniwan sma wan toneel fu prei. Ala sani skrifi kaba gi yu. Efu tide of tamara, mi o dede tamara. A so mi ben de. Un ferstan? Omdati na Nana Tata ben skrifi baka tamara a man disi o dede, so a man disi e libi someni yari, sowan yari o gwe. Daarom un mus sabi taki yu leki libisama abi a yorka fu yu, a sabi frantwortu na wan bigi sani san yu mus tyari. Solanga yu sabi yu èn leri trawan taki a grontapu disi na wan geestelijke grontapu. Yu abi yorka, yu abi bakru, yu abi konfo. Yu abi tra sumee tra sani konfo na grontapu disi. Want unu, toch, sonten prakseri taki ya. Èn wi e yere moro fu taki ya, a blakaman abi, e de nanga fodu sani, fodu de. No, no, no. A no unu wan. A no unu wan de nanga den sani disi. A no unu wan e waka nanga konfo. Ala libisama tapu na grontapu, ala meti san e bron tapu a grontapu abi wan yorka. A no abi trobi wan mira. A no abi trobi wan keskesi. A no abi trobi wan dagu, abi wan yorka na en tapu. Mensen, den sani dati na ben de, ben de, ben de, ben de, bifo wi san de now. A so a grontapu disi ben de. A no wi tyari a grontapu disi, a no mi tyari a grontapu meki a grontapu luku so. Ma na disi na a grontapu. Ma yu abi sama san wani meki ala sani kon tron wan tra sani meki un denki a no de so. Fu soso san ede du dati. Fu hori unu. Un no mus sabi noti. Ala sani now na geheim, na geheim. Sortu puu geheim? Geheim no de. Ini konfo geheim no de. A geheim de nomo ini konfo na du wan sani. A sabi. A sabi fu a konfo na wan geheim. Ma fu sabi dati den de, a no wan geheim. A no wan geheim srefsrefi. Un ferstan dati, un no meki sma taki a no wan geheim, konfo no de. No, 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 no. A no wan geheim. A sani dati no de. Ma a sabi fu den na wan geheim. Fu den srefi. Un ferstan? Daarom a yari disi, a tapu yari dringi nyan wasi. Na wan bun sani. Ma no wan sani fu wan leisi nomo un sabi. Un du en moro furu. Da leki te yu e begi. Toch, yu no begi wan leisi nomo, da a kaba. Yu e begi ala dei. San yu kan firi fu begi, yu e begi. Un ferstan? Wi no begi fu gudu. No, no. Efu yu mus abi, yu o abi. Ma efu yu no mus abi, yu no o abi. Efu yu wani abi, yu mag go abi. Efu yu wani go teki wan bakru, yu mag go teki wan bakru. Ma yu mus sabi taki te mi teki wan bakru, mi sabi, mi abi fanowdu, yu mag. Wan mi o taigi un tide fu a dei disi. Yu sabi omeni libisama go teki bakru? Un sabi omeni sama e waka nanga bakru? Yu sabi omeni sama e waka nanga tyin tasi na den skin? Pe bakru e sidon ini. Yu sabi omeni sama e waka nanga sakanisa, bakru de nanga den, nanga sakanisa. Yu sabi omeni sama e waka nanga empi, bakru de nanga empi. Na dape a bakru sidon. Tide, kande un sabi omeni sma go teki bakru fu kon gudu. A sani dati no e stop, mensen. Luku no, mi o taigi wan sani, arki bun. Yari, toch? Prei, nyan, dringi. Efu yu a pranasi sama, yu mus go na den sani dati. Un mus go luku, go yere sani, go si sani. Ma no go lafu. Ma komedi o de, san no de fu lafu, dan yu lafu. Ma no go waka taki yu o go lafu sma. Nee, nee, nee. Ma un mus gari den sani disi. Èn un mus du den sani disi anga den famiri fu unu. Anga den pikin, den brada, den sma, san un du den sani dati. Wi te den yere no, mi no sabi, mi sabi a kerki sma disi dati. Ma mi o go meki wan watra, mi o go wasi, efu yu wani kon wasi anu of yu fesi of yu futu, yu mag kon. Yu mus gi den a uitnodiging. Yu mus gi den a uitdaging. Of mi o taigi wan sani krin. Den alamala san e go a kerki, luku tide nownow de. Den go meki watra baka oso of baka pe den de. Toch? Den kibri kibri meki. Ma wi e libi den. Wi e libi den. Bika den o de srefi voor de gek. Un mag lafu den. Omdat den o de srefi voor de gek. Omdat ini den ati srefi, den a yorka fu den sabi, na wan toneel den e prei. Want a yorka na tata toch, seni en toch. Dan a sabi san den sama e du. Na wan tyai tyai a e meki a buba du. Na wan toneel a e prei. Daarom mensen, tide, tamara, toch mensen, efu wi e go a pranasi, efu a pranasi abi wan prei, wan nyan, wan dringi, un nyan gi mi, un dringi gi mi. Lespeki, grani, efu wi de a oso e wasi, brada, un wasi, un taki mofo, un taki krin. No suku gudu baa o. Suku gosontu, krakti. Yu ferstan? Èn efu a de so, na wan gi wan tyin sensi, yu e aksi taki baya fa wan tyin sani so, yu kan seni wan tyin sani kon gi mi. Ma no aksi gudu, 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 gudu. Yu gudu, mi o taigi wan sani dya tide, mensen. Tide, mi o taigi un alamala sani disi, un alamala kan de sabi baa, yere mi taki a sani disi kaba. Yu gudu, yu gowtu, yu miljonair, a de konfo fu yu, a de a yorka fu yu, a de a bakru fu yu, na a leba fu yu, a dati yu gudu. Yu ferstan? Efu den wani, efu a mus de so taki Nana Tata skrifi taki a sma disi o feni 1 miljoen, a sma disi abi feifi wagi o abi tu oso, sondro a kiri sma, sondro a go teki bakru, dan a o abi en. Ma efu yu wani ala den sani disi, sondro Nana Tata gi, mi o taki en baka, dan yu mag go teki wan bakru, yu mag go teki wan yorka, yu mag go meki wan sweri. Dan a sweri o gi yu. Ma te a sweri gi yu, yu mus sabi taki yu mus gi baka. Èn san yu mus gi, yu mus man gi. Yu ferstan? Want te na sweri o gi, a sabi a man gi ala sani. Ma yu leki libisma, sonten sonten yu no man gi san a aksi. Want sonten sonten yu abi fu kiri libisma. Sonten sonten yu abi gi yu pikin. Yu a sweri disi. Sonten sonten yu abi fu du sani san yu no wani du srefsrefi. Dan yu o lon. Ma te yu lon, dan yu ede, nanga den pikin fu yu, nanga den granpikin, den ede na fu a sweri. Daarom mensen, tide na sonde, wan switi dei. Yari tamara, toch mensen, o de wan bigi dei gi un alamala. Vandaag gaan we over in een andere ding. Maar mi wani taigi unu taki tamara, toch? Tamara neti, mi o de live baka tamara tegen 11 uur Nederlandse tijd. En mi o de baka 11 uur Sranan ten, live, en plei soso konfo poku, leki un ben du en verleden jaar, baka un abi wan yari prei, tamara neti. Un stand-by, un alamala san no go a strati, un stand-by, en dan un kan prodo, un kan dansi ini un voorzaal, un kan smoko sigaar, un kan du ala so sani so. Bun sani, mensen, un kan du a sani dati tamara neti tegen a yuru, 11 uur Nederlandse tijd en 11 uur Sranan ten. Mi o de live tapu a program disi baka, tapu YouTube, Facebook. Èn un kan kon prisiri nanga mi èn tyari a yari go doro nanga un samen, mensen. Mi wani bari un alamala wan bigi odi. Èn mi howpu dati san mi taki tide un teki a koko. Èn un prati en go doro, èn un prati a video fu mi, èn un share a video fu mi, èn un subscribe tapu YouTube, na a channel fu mi. Èn mi e bari un alamala ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyima fu tyima, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala tide tapu Radio Gaya Konfo, anga YouTube, anga tapu Facebook, un alamala tapu Facebook, odi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, un alamala tapu Sranan, Holland, Engeland, Frankrijk, Zwolle, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, un alamala tapu Groningen, mi e bari un alamala wan bigi odi. Tide na ete wan dei, èn tamara na ete wan dei, dan a yari tapu, mensen. Mi e bari un fu dya uit in New Jersey wan bigi odi, èn mi e taigi un alamala grantangi, lespeki fasi, di un teki a ten fu kon arki na a program A Konfo na wi sani. Dit is Guido Fiet, mensen, obiaman Guido Fiet, mi e bari un alamala wan bigi odi, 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 odi.